Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan change subject atau tukar topik. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu siapakah dia seseorang yang sering menukar topik atau tajuk perbualan di antara kamu dan dia, khususnya apabila soal perasaannya diketengahkan. Seseorang yang sering atau seakan-akan berdolak dalih dengan perasaannya sendiri. Sudah pasti dia mempunyai sebab-sebab yang tertentu ya. Dan hari ini kita akan mengupas apakah yang membuatkan dia berkelakuan sedemikian. Seperti biasa, ini adalah general reading yang bersifat timeless. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu ya. Berbijaksanalah dalam menyingkapi readingan ini. Sebelum kita mulakan, saya mohon dukungan kamu semua untuk di like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, kita akan terus ke pembacaan hari ini. Kita lihat dahulu siapakah dia, seseorang yang sering menukar topik perbualan apabila soal hati dan perasaannya diketengahkan. Siapakah dia? Seseorang yang sering menukar topik perbualan apabila soal hati dan perasaannya diketengahkan. Di sini kita ada card appreciation ya, yang menunjukkan seseorang ini teman-teman ya, dia seseorang yang sangat mensyukuri ya, dan seseorang yang sangat menghargai dengan kehadiran kamu di dalam hidupnya. Saya merasakan energi yang sangat gembira ya. Saya menangkap energi seperti jika ini adalah perhubungan baru ya. Maksudnya perhubungan kamu dan dia ini mungkin dalam lingkungan 6 bulan ke atas ya. Mungkin 6 bulan, 2 tahun ya, begitu ya. Seseorang ini sangat-sangat gembira dengan kehadiran kamu, dengan berjumpanya kamu di dalam hidup si dia ya. Untuk mereka yang sudah berhubungan lama, seseorang ini memang sangat-sangat menghargai ya kamu di dalam hidupnya. Kita lihat lagi, dia seseorang yang sangat mensyukuri ya. Dan saya juga menangkap energi seperti ada sedikit surprise ya apabila dia mengenali diri kamu. Dia seolah-olah begitu terkejut ya. Sesuatu yang begitu indah, seseorang yang begitu baik seperti kamu hadir di dalam hidupnya, sesuatu yang tidak dia jangka ya. Dia ada sedikit terkejut, surprise ya dengan kehadiran kamu. Itu energi yang saya tangkap di sini ya. Pada waktu ini ya, seseorang ini sedang dalam anxiety ya, sedang dalam kerunsingan fikiran, mungkin a little depression ya, susah hati teman-teman. Seseorang ini sedang susah hati, kegalauan fikiran, dan saya juga menangkap ya beberapa di antara kamu ya masih merunsingkan soal perhubungan ini. Dan seolah-olah energy mirroring ya, dia juga begitu ya. Saat ini banyak yang sedang difikirkan oleh si dia. Tidak mengapa teman-teman ya, kita akan mengupas dengan lebih lanjut nanti ya. Apakah yang sedang di dalam fikiran dia ya. Baik, di sini kita ada Angel of Balance ya. Walaupun begitu, kamu berhadapan atau berdealing ya dengan seseorang yang sangat pandai mengimbangi ya emosi si dia. Saya menangkap daripada 3 kad ini sahaja teman-teman ya. Dia seseorang yang sangat bijaksana. Seseorang yang banyak menggunakan akal dan logiknya. Apabila dia banyak menggunakan logika daripada perasaan, secara otomatis ya dia dapat mengimbangi emosi. Seperti seseorang yang sangat matang ya daripada segi emosinya. Dia tidak akan bertindak terburu-buru, tidak akan cepat marah kerana dia dapat mengimbangi emosi dia dengan baik di sini. Baik, kita lihat lagi teman-teman ya. Di sini kita ada the temper path. Baik teman-teman, saya merasakan seseorang ini ya apabila mengalami kerunsingan fikiran ya, daripada beremosi dan menunjukkan sikap marah, dia lebih banyak beribadah, memasrahkan kepada Tuhan, berdoa untuk mencari jalan keluar. Dia seseorang yang banyak ya melihat dari sudut dalamannya si dia. Apabila dihadapkan dengan masalah kehidupan, keuangan, perhubungan dan sebagainya, dia akan melihat jauh dengan dalam ya melalui sebuah doa teman-teman.
orang yang sangat kuat sembahyang ya, sangat kuat berdoa teman-teman. Dan saya melihatkan ya, apabila dia banyak berdoa, dia banyak mendiamkan diri. Dari sisi keagamaannya teman-teman, dia sangat kuat berdoa, sangat beribadah ya. Dan apabila ingin melakukan sesuatu yang kurang baik, dia akan balik semula memikirkan ibadahnya ya. Maka dia tidak akan melakukan sesuatu yang tidak dibenarkan. Apapun agama yang dia percayai di sini ya, dia akan pulang semula ke jalan yang benar. Begitu ya teman-teman ya. Baik, kita lihat lagi siapakah dia. Di sini ada envy. Wow teman-teman, di sini saya merasakan ya teman-teman ya, saya tidak tahu mengapa ya, tiba-tiba saya menangkap energi ini ya. Seseorang ini ya, mungkin dia seorang single ataupun seorang yang sudah jomblo agak lama, dan mungkin kamu sudah berpasangan, ataupun dia adalah single parents, duda ataupun seorang janda, dan kamu mempunyai pasangan di sini. Salah satu ya, ataupun kedua-duanya. Daripada kad envy ini saya menangkap sebegini teman-teman. Apabila kamu yang mempunyai pasangan, dia jomblo ataupun dia seorang single parents, sama ada janda ataupun duda, dan kamu memiliki pasangan, di sini dia merasakan ya, akhir-akhir ini dia tahu kamu dengan dia saling mencintai, tetapi dia merasakan kamu lebih banyak meluangkan masa, quality time ya, dan perhatian kamu lebih diberikan kepada pasangan kamu, bukan lagi kepada si dia. Keadaan sudah berubah, dan ini membuatkan dia merasa, okey teman-teman, jealous and envy is two different thing ya. Jealous itu cemburu, envy itu lebih kepada sakit hati ya. Saya tidak tahu ya apa bahasa yang lebih tepat ya. Lebih kepada merasakan kamu lebih memberikan perhatian kepada orang yang kamu sayangi, orang yang dekat dengan kamu seperti pasangan kamu, keluarga kamu, kerana seolah-olah ya, perhatian yang kamu berikan kepada si dia ini yang kita bincangkan di sini sudah berkurangan. Maka ada sedikit rasa sakit hati ya, dan ini membawa kepada kerungsingan fikiran dia, kegalauan, memikirkan adakah kamu sudah berubah kerana kini kamu tidak begitu memberikan dia perhatian. Kasih sayang yang kamu tunjukkan selama ini kepada dia sudah berkurangan, perhatian juga sudah berkurangan. Dia ada merasa sedikit sakit hati ya, terhadap kamu dengan pasangan kamu. Adakah dia juga mengenali pasangan kamu di sini? Mungkin seseorang ini mengenali keluarga pasangan kamu. Begitu ya teman-teman ya. Ini energi yang saya tangkap, dan saya juga menangkap energi seperti beberapa daripada rakan-rakan si dia yang mengetahui ya, ketertarikan fizikal ataupun chemistry antara kamu dengan si dia yang kita bincangkan di sini. Orang lain ya, rakan-rakan dia dapat menarik vibrasi itu dan merasa envy, cemburu dengan keakraban ya, kamu dan dia di sini. Yang pasti ya teman-teman ya, cemburu and envy itu wujud hadir ya dalam pembacaan hari ini. Sama ada dia yang merasakan sedikit sakit hati kerana seperti saya katakan tadi, mungkin kamu memberikan perhatian yang lebih kepada pasangan kamu, keluarga kamu, dan kini dia merasakan ditinggalkan. Dan kawan-kawan si dia juga merasakan cemburu dengan perhubungannya ataupun chemistry yang agak kuat antara kamu dan dia di sini. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Di sini kita ada, kita ada Angel of Strength di sini ya. Teman-teman, tadi Angel of Balance ya, balancing. Kita ada dua angel di sini ya. Di sini kita ada Angel of Strength. Wow. Kamu berdiri dengan seseorang ya yang sangat sabar orangnya teman-teman ya. Bukan saja dia mampu mengimbangi emosi dia, dia juga seseorang yang mampu ya bersabar dalam hubungan ini. Seolah-olah ya, dia tidak mahu kehilangan kamu. Justru apa yang dia lakukan, dia sangat berhati-hati dalam hubungan ini. Tidak mahu menyakiti, tidak mahu memberikan tindak balas yang berlebihan, takut kehilangan kamu, dan seolah-olah dengan cara perlahan ya, slow and steady win the race. Dia seolah-olah dengan cara perlahan, tetapi cara yang sangat berkesan ya untuk menakluki hubungan ini. Walaupun keadaan sekarang jika saya lihatkan ya, mungkin kamu dengan dia, saya tidak tahu teman-teman, kerana di sini ada kurang perhatian yang diberikan saat ini ya, yang menunjukkan mungkin ada sedikit komunikasi, kurang berkomunikasi, tetapi seseorang ini masih sabar menanti ya untuk melihatkan ke mana ke arah tuju hubungan ini, dan dia seolah-olah mengumpulkan segala tenaga dan kekuatan untuk menakluki kamu. Ada sisi dia yang kuat cemburu ya teman-teman, kuat cemburu dan tidak mahu ya melihat kamu pergi ke orang lain.
Sama ada kamu yang sudah berpasangan, ataupun mungkin dia merasakan walaupun kamu sudah berpasangan, tapi mungkin kamu meninggalkan dia kerana kamu mempunyai orang lain. Dia mempunyai segala pemikiran negatif saat ini. Macam-macam di fikiran dia. Dia memikirkan, oh mungkin kamu ada pasangan, tetapi kamu juga mungkin ada orang lain, dan kini kamu tidak begitu memberikan perhatian kepada dia. Banyak yang dia fikirkan di sini ya. Kamu lihatkan kegalauan fikiran ya, menyebabkan dia merasakan all the negative energy ya dalam fikiran dia saat ini. Dan dia masih ingin memiliki kamu, dan dia sangat sabar dalam bertindak. Kamu juga berdiri dengan seseorang yang sangat tahan lasak ya, seseorang yang tahan banting. Saya melihatkan daripada 6 kad yang terbuka di sini, teman-teman, dia bukan seseorang yang terburu-buru dalam perhubungan ya. Dia seperti saya katakan tadi, slow and steady win the race. Maksudnya dengan keadaan perlahan tetapi berkesan akan menang ya di akhirnya. Baik, kita lihatkan bottom of the deck di sini ya. Teman-teman, bottom of the deck di sini kita ada financial constraint. Baik, ini menunjukkan ya, mengapakah dia ini tadi, gambar ini ya teman-teman ya, sangat dalam kerunsingan fikiran, memikirkan perhubungan ini, dan saat ini dia sedang dalam keterpurukan. Baik teman-teman, saya merasakan juga daripada energi ini ya, seseorang ini dalam perusahaan dia ya, sama ada dia bekerja ya, being employed ataupun melakukan bisnes sendiri, ada sesuatu yang tidak sesuai dengan harapan dia. Maksudnya mungkin ada dealing ya, business dealing yang tidak terjadi, tidak berjalan dengan baik, ataupun sesuatu yang dia harapkan ya daripada segi keuntungan. Mungkin ada penundaan dalam business dealing, ataupun sesuatu yang tidak jadi. Mungkin seseorang ya yang sedang berdealing dengan dia ini memperalatkan dia, manipulasi dia, dan seolah-olah ya janji selepas sebuah janji dan janji yang lainnya, dia ini masih menunggukan hasil dari hasil keuangan ya daripada dealing tersebut. Itu yang saya tangkap di sini, dan tidak membuahkan hasil, masih menanti, ada penundaan. Dan ini ya teman-teman yang merunsingkan fikiran dia. Dan akhir-akhir ini ya teman-teman, seseorang ini lost a deal ya. Lost a deal tu seperti mungkin mendapat tender, kehilangan tender perniagaan, ataupun sebuah janji ya mengenai perniagaan yang akan mendatangkan hasil keuangan kepada dia tidak jadi. Something like that ya. Ada sesuatu yang cancel. Saya menangkap energi seperti sesuatu yang cancel, tidak jadi. Dan ini teman-teman ya, sangat-sangat menyedihkan dia. Sehingga dia menarik diri ya daripada rakan-rakan perhubungan ini. Seolah-olah dia merasakan dia tidak kisah lagi. Kerana apa yang dia harapkan tidak dapat, dan kini dia merasakan begitu sedih sehingga dia menarik diri ya. Tanpa dia sedari, dia memberikan kamu sebuah kedinginan di dalam hubungan ini. Bersikap dingin. Dan saya merasakan kedinginan ini ya sudah dilakukan oleh dia untuk beberapa ketika. Maksudnya dalam 6-7 bulan kebelakangan ini ya, kamu sudah mendapati yang dia seolah-olah dingin, berubah. Tetapi yang kamu fikirkan, oh mungkin dia mempunyai selingkuh, mungkin dia mempunyai seseorang yang lain yang dia sedang tumpukan. Tetapi sebenarnya tidak begitu, kerana keterpurukan keuangan. Baik teman-teman, dan kini ya dia cuba memperbaiki supaya seolah-olah memperbaiki keadaan semula ya, mencari tahu what went wrong, where it went wrong, siapa yang mempermainkan dia. Something like that ya teman-teman ya. Saya harap kamu jelas di sini. Baik teman-teman, kita sudah melihatkan ya siapakah dia, seseorang yang sering menukar topik perbualan apabila soal hati dan perasaannya diketengahkan. Kini kita lihat pula bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia saat ini, menyebabkan saya melihatkan di sini ya, dia sangat menghargai kamu teman-teman, sangat-sangat menghargai kamu ya. Tetapi saat ini sedang kegalauan, cuba mengimbangi emosi dia ya, yang sedang negatif. Dan dia masih mengumpulkan kesabaran, keberanian. Ada sedikit energi teman-teman ya. Di sini saya merasakan energi yang sama ya, seperti dalam pembacaan yang sebelum ini ya. Dia menafikan, seolah-olah cuba menutupi perasaan dia ke kamu. And I don't know why this person is doing that ya. Dia menutupi perasaan sebenar dia ke kamu. Seolah-olah ya teman-teman ya, dia sangat takut jika dia dikecewakan. Kerana saya menangkap daripada 6 kad ini saja teman-teman, perasaan dia kepada kamu sangat besar, sangat mendalam. Tetapi dia takut dikecewakan sekali lagi.
Seolah-olah seseorang ini ya sering tidak beruntung dalam hal-hal percintaan yang lalu. Dan ini dijadikan sebagai lesson ya, pengajaran untuk si dia. Dia menjadi lebih bijaksana, lebih berhati-hati terhadap hubungan sekarang dan di masa hadapan. Baik teman-teman, kita lihatkan kondisi hubungan kamu dan dia. Saya juga penasaran ingin mencari tahu ya, mengapakah apabila kamu berbual dengan dia ya, dan apabila soal hati dan perasaan dia diketengahkan, dia seolah-olah changing topik ya, menukar subjek, cuba berbual tentang hal-hal yang lain supaya kamu tidak berbincang mengenai perasaan dia di sini. Sudah pasti teman-teman ya, seseorang yang melakukan ini secara psikologi ya, pasti ada sebab-sebab yang tertentu ya. Daripada kita naik marah, jadi frustasi, lebih baik kita cuba memahami dan mencari tahu. Dan saya akan cuba sedaya upaya saya untuk membantu kamu di sini ya. Jika kamu sedang menghadapi masalah seperti ini atau pernah ya berhadapan dengan isu seperti ini, kita jadikan ini sebagai sebuah pelajaran hari ini ya teman-teman ya, untuk mencari tahu mengapakah dia bersikap sedemikian ya. Jika kamu merasakan tema hari ini tidak sesuai dengan kamu teman-teman ya, kamu skip saja video hari ini. Okey teman-teman, kita lihatkan ya, bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia saat ini. Baik, di sini kita ada healing family issue. Wow teman-teman, ada beberapa di antara kamu ya, saya merasakan ya seseorang ini tidak mahu berbicara mengenai hati dan perasaan dia dengan kamu dengan lebih jelas ya, kerana ada family issue di sini. Sama ada keluarga kamu ya, orang tua, mertua yang tidak mendukung, tidak merestui hubungan ini, ataupun rakan-rakan, sanak saudara, pakcik makcik ya, yang turut campur tangan tidak merestui hubungan kamu dan dia di sini. Dan dia seolah-olah merasakan ya tidak mendapat dukungan yang kukuh. Teman-teman, walaupun di sini cut family issue ya, saya juga merasakan ada perasaan tidak yakin seseorang ini terhadap kamu. Let's say ya teman-teman begini, we put aside ya, kita ketepikan pasal keluarga, ibu mertua, ibu dan ayah yang tidak mendukung. Jika ada isu itu, kita ketepikan. Saya juga menangkap seolah-olah ya, seseorang ini juga menganggap kamu seperti ahli keluarganya teman-teman. Selain mempunyai rasa cinta kepada kamu, dia sudah menganggap kamu seperti ahli keluarganya sendiri. Ada kalanya teman-teman ya, saya menangkap energi begini. Dia menganggap kamu sebagai kekasih, sebagai kakak atau adik yang disayanginya, seperti keluarganya sendiri. Ada kalanya dia melihat kamu ya teman-teman seperti sosok ibunya, atau jika kamu cowok yang menonton, seperti sosok ayahnya. Dan dia merasakan tidak yakin akan perasaan kamu kepada dia. Yang peliknya teman-teman, saya menangkap energi, dia dapat merasakan yang dia boleh percayakan kamu. Dia boleh melihatkan ketulusan cinta kamu kepada dia. Dia begitu yakin dengan seperti seorang narsis, dia percaya yang kamu tidak mudah berpaling hati ke orang lain. Tetapi ada kalanya dia merasakan tidak yakin. Adakah perasaan ini dikekalkan? Seolah-olah ya begini teman-teman, jika kamu sudah kurang berkomunikasi, jarang memberikan perhatian, dia seolah-olah apabila tidak mendapat dukungan ini sepanjang masa dari kamu, walaupun dia seseorang yang tidak suka dikekang ya, tetapi always wanted your emotional support. Jika hari ini kurang sedikit, mungkin kamu sibuk bekerja ataupun ada prioritasi lain yang harus kamu utamakan, dan dia merasakan kurang yakin terhadap perasaan kamu. Apakah dia merasakan seperti berbelah bagi ya? Mungkin kamu lebih mencintai pasangan kamu jika kamu yang sudah memiliki pasangan, ataupun jika dia yang memiliki pasangan ya, dia merasakan kamu seorang yang bebas dan mungkin kamu masih membuka option-option lain. Begitu. Kamu sesuaikan ya. Tetapi apa yang pasti ya, healing family issue ini teman-teman ya, saya merasakan bukan saja terhadkan kepada keluarga, tetapi juga dengan perasaan dia kepada kamu di sini. Dan saya dengan secara tidak langsung ya mengaitkan ini ya, salah satu sebab mengapa dia seolah-olah ya sering berdolak-dalih apabila soal perasaannya diketengahkan dalam perbualan kamu dan dia di sini. Kita lihat lagi ya. Wow teman-teman, past life relationship ya. Seseorang ini ya, kenapa dia sangat menghargai kamu teman-teman ya, apabila bertemu dengan kamu ya buat kali yang pertama ya, dia merasakan ya, dia terkoneksi dengan kamu di hubungan ataupun di kehidupan yang lepas.
kehidupan di masa lampau. Seolah-olah it's like a deja vu. It's like the feeling was so strong, ya. Seolah-olah dia pernah mengenali kamu di masa yang lalu. Dan dia tidak memahami. Ini mengconfusekan, ya, mengelirukan si dia. Dia tidak faham, dia sendiri tidak faham apa yang sedang dia lalui sekarang ini. Dan ini merupakan energi kedua, ya. Energi pertama tidak begitu yakin, mungkin tidak dapat dukungan keluarga, orang tua, mertua, tidak rasa yakin atas perasaan kamu kepada dia. Energi kedua lebih menunjukkan seolah-olah, ya, perasaan kepada kamu itu begitu kuat dan ini menakutkan dia. Dia kebingungan, tidak dapat seperti apa, teman-teman, ya. When you have a very strong feeling for someone, kamu merasa bingung. Kenapa, ya? Perasaan saya tidak pernah begini, ya, begitu kuat dengan seseorang ini. Dan apabila kamu merasa bingung dan takut, kamu dengan secara otomatis step back, menarik diri untuk memfilter, menapiskan proses, ya, memproses semula apa yang sedang berlaku. Dan keadaan kebingungan ini, ya, lebih tertekan, ya, jika dia adalah seorang cowok. Maksud saya, jika kamu adalah wanita, dia wanita yang menonton, ya, if he is a guy we talking about here, dia akan lebih bingung. Dia akan mengambil masa untuk menapis, memproses apakah yang sedang dia lalui saat ini. Jika dia adalah seorang cewek, kamu adalah seorang cowok yang menonton, maka dia juga merasakan tidak begitu keliru, ya, seperti seorang cowok, tapi dia merasakan, wow, this ketertarikan is so strong, ya, dan dia harus memikirkan ini. Mengapa dia merasakan such a strong connection dengan kamu? Apa yang tidak dia sedari? Of course kamu sedari ini kerana kamu melihatkan kepada readingan tarot, ya, teman-teman, ya. Dia tidak sedari kerana dia terkoneksi dengan kamu di masa lalu. Dan koneksi ini, teman-teman, sangat kuat, ya. Saya merasakan, ya, jika kamu lelah sangat dengan hubungan kamu dengan dia, teman-teman akan ada sedikit difficulties, ya. In fact, bukan sedikit, teman-teman. Akan ada kesukaran untuk melepaskan diri atau membebaskan diri dari koneksi ini. Kerana kamu dengan dia akan saling terkoneksi. Baik, teman-teman, saya hanya bacakan secara jujur, ya. Kita lihat lagi, teman-teman, bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia saat ini, teman-teman, ya. Kita lihat lagi. Di sini kita ada heart to heart conversation. Wow, ini menguatkan lagi apa yang saya rasa tadi, ya. Mungkin beberapa di antara kamu sudah tidak mahu, ya, mengabari si dia. Banyak yang sudah tidak dibualkan lagi. Tidak ada komunikasi lagi antara kamu dan dia di sini. Kurang komunikasi, ya, ataupun dihentikan, silent treatment. Dan orang ini, teman-teman, ya, dia merasakan ada sesuatu yang tidak diputuskan dengan cara yang baik. Dan dia ingin bertemu kamu untuk mengadakan perbicaraan heart to heart conversation ini. Untuk, it's like, bukan saya katakan selesaikan once and for all, tetapi untuk mengetahui kondisi sebenarnya. Seperti jika ada salah faham antara kamu dan dia di sini, ya, kerana dia begitu terfokus dengan kemerosotan ataupun kesukaran keuangan dia, maka dia tidak begitu memfokuskan kepada hubungan, menyebabkan banyak salah faham antara kamu dan dia di sini. Kerana men think differently than a woman, and a woman think differently than a man. Dan kita selalunya akan bercanggah dari segi pendapat dan persefahaman, which is very natural, ya, teman-teman, ya. Dan dia perlu berbicara dengan kamu. Saya juga merasakan, teman-teman, orang ini ada banyak yang ingin dia bualkan dengan kamu apabila dia mendapat kesempatan untuk bertemu kamu lagi. Dia seolah-olah mendoakan, ya, yang ada satu pertemuan yang it's like dia sangat berharap kepada pertemuan ini, ya, mengharapkan kepada sebuah keajaiban supaya kamu dengan dia dapat bertemu kembali. Dan jangan cancel lagi, ya. Jika ada date yang harus berjumpa, mungkin keluar berjalan bersama, makan barang, jangan cancel lagi dating itu. Maksudnya ada kesempatan untuk bertemu kembali supaya dapat berbual face to face with one another di sini. Ini adalah keinginan dia saat ini, ya. Teman-teman, allow this situation to unfold naturally, ya. Let go of control issue. Beberapa di antara kamu dan dia di sini, ya, yang cuba mengharapkan ini dan itu, ya. Alam semesta menyarankan kamu dan dia cuba melepaskan isu-isu yang tidak dapat ataupun is out of your own control. Cuba mengikuti alur saja. See how it unfold naturally, ya. Keadaan ini akan terbuka dengan secara semula jadi. Maksudnya apabila kedua-dua tidak begitu mengejar, mengharapkan,
maka akan ada kesempatan dari alam semesta buat kamu dan dia di sini. Baik teman-teman, kita lihatkan lagi. Mengapakah atau bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia saat ini ya, yang menyebabkan dia sering berdolak-dalih apabila soal hati dan perasaannya diketengahkan oleh kamu. Dia seperti tidak mahu membicarakan ya perkara-perkara yang berkaitan dengan hati si dia di sini. Creation. Teman-teman, kerana seseorang ini ya, dia begitu memfokuskan kepada membaiki kerjaya dan masa depan si dia. Dia merasakan jika tidak ada kestabilan, tiada gunanya berbicara dengan kamu secara serius mengenai hati dan perasaan. Kerana jika dia berbicara secara dengan lebih serius dan hati dan perasaan, dia merasakan secara tidak langsung, dia memberikan kamu sebuah janji. Janji yang boleh kamu tuntut di masa hadapan. Apabila dia begitu memberikan kamu kata-kata dari hatinya, secara tidak langsung dia merasakan dia berjanji dengan kamu, maka kamu berhak untuk menuntut nanti. Maka dia merasakan dia harus lebih creation ya, menstabilkan, create something yang baik dalam kehidupan dia ya. Ada penghasilan. Creation ini menghasilkan sesuatu. Jika tidak ada penghasilan dalam kehidupan, kejayaan, dan dia merasakan sampai setakat ini seolah-olah tak ada hasil dalam hidup, kehidupan tidak berjaya, maka apa yang mampu diberikan oleh si dia kepada kamu? Dan dia merasakannya dengan besar hati, banyak yang ingin diberikan kepada kamu. Mungkin hadiah-hadiah kecil, kejutan-kejutan kecil, bawa kamu makan barang, berjalan-jalan, pergi ke kafe-kafe yang romantis, ya, bukan makan di warung sahaja. Dan dia merasakan ada keinginan untuk memberikan kamu semua itu, keselesaan itu, dan dia merasakan tidak mampu. Maka dia mengavoid ya, mengavoid tu mengalihkan topik itu kepada topik yang lain. Jika topik mengenai perasaan hati dia diketengahkan oleh kamu, dia cepat-cepat change topik. Kerana dia takut teman-teman. Seolah-olah bukan bermaksud tidak mencintai kamu. Malah apa yang saya tarik di sini, kerana begitu mencintai kamu. Dan sangat takut ya, jika dia mainkan emosi dia di sini, kamu ada hak untuk menuntut. Kerana apa yang dimainkan dalam emosi itu memberikan kamu sebuah harapan dan janji secara tidak langsung. Teman-teman, jelas ya apa yang saya cuba sampaikan di sini? Baik teman-teman, kita lihat lagi ya kondisi hubungan kamu dan dia saat ini yang menyebabkan dia mengalihkan ya topik ke topik yang lain. Release. Teman-teman, kerana beberapa di antara kamu berhubungan dengan seseorang ya yang memasrahkan hubungan ini di tangan Tuhan. Yang bermaksud apa teman-teman? Kamu mungkin memiliki pasangan. Dia mungkin seorang single parents, janda duda, ataupun seorang yang sudah lama jomblo. Ataupun keadaan ini terbalik. Dan dia merasakan rasa cinta itu sangat dalam, sangat utuh. Tetapi bagaimana jika perhubungan tidak mengizinkan, tidak memungkinkan? Sebenarnya teman-teman ya, saya merasakan orang ini ya sangat-sangat frustasi, very frustrated. Dia seolah-olah banyak menyalahkan alam semesta. Dia let go ya frustasi dia dalam doa-doa dengan Tuhan. Kenapa ya Tuhan perkara-perkara ini berlaku ke atas diri saya? Perhubungan saya dengan orang-orang lain juga begini-begini, tidak jadi, tidak beruntung dalam percintaan. Dan kini saya dihadapkan dengan seseorang yang saya benar-benar mencintai, seseorang yang benar-benar memahami saya, tetapi dia milik orang lain untuk kamu yang berpasangan. Ataupun dia yang sudah berpasangan, keadaan yang tidak memungkinkan. Teman-teman, ini menyebabkan dia ya mengalihkan topik perbualan. Sebenarnya dia tahu teman-teman ya. Begini, saya bagi contoh ya. Let's say you are alone with this person. Kamu bersendirian dengan dia, bermanja-manja dengan dia, flirting with one another. Kamu berkatakan sayang, tiba-tiba kamu menggunakan perkataan seperti itu, dan kamu berkata-kata dengan sangat manja. Dia tiba-tiba akan mengeluarkan, saya bagi contoh ni, dia akan keluarkan handphone. Kamu tahu ada berita seperti ini di dalam handphone saya hari ini. Dia tukar topik. Kenapa teman-teman dia berbuat sedemikian? Ataupun dia akan mengeluarkan sesuatu yang lain, topik yang lain untuk dibualkan, selain daripada melayani sikap manja kamu itu ketika itu. Kerana dia merasakan teman-teman, this person does not know how to handle your emotion. Sebenarnya kalau diikutkan hati, dia sangat-sangat ingin melayani kamu, sangat ingin memeluk kamu di saat itu. Tetapi teman-teman,
kita ada the angel of strength tadi ya. Kesian dia. Dia melayan ataupun memberanikan diri, mengumpul segala kekuatan, kesabaran untuk divert, mengalihkan kamu. Dia tahu teman-teman, dia sangat menghampakan kamu di sini. Tetapi dia tidak dapat melakukan yang terbaik selain daripada itu. Teman-teman jelas ya, dia terpaksa melakukan itu, memasrahkan segala-galanya di tangan Tuhan. Kalau ikutkan hati, dia peluk kamu masa tu. Dia ingin memberitahu kamu ya betapa dia menyayangi kamu di sini. Tetapi dia tahu dia tidak dapat berbuat sedemikian. Maka dia bertindak dengan mengalihkan topik. Change the subject, tukar topik. Dan dia tahu berkali-kali dia melakukan ini teman-teman. Kamu lihat saja daripada lirikan ya, raut wajah dan mata si dia. Kamu dapat melihat kepedihan di hatinya. Jika kamu pandai ya, emotional intelligence to pick these little things up ya, kamu akan berjaya menangkap ini. Dan dia cuba sedaya upaya ya, kalau boleh tidak melihat kepada mata kamu di sini, kerana supaya kamu tidak dapat melihat ya emosi kesedihan dia yang tidak ditonjolkan kepada kamu. Kita lihat lagi ya, mengapakah lagi kondisi hubungan kamu yang menyebabkan dia mengalihkan ya perasaan dia daripada kamu ya, menukar topik perbualan. Di sini ada assessing. Wow teman-teman, walaupun dia cuba sedaya upaya ya untuk mengalihkan topik ya, untuk mengalihkan kamu, tetapi teman-teman, dalam keadaan yang terjedah ini, seseorang ini sedang membuat sebuah penilaian, seolah-olah menyusun strategik ya, membuat penyelesaian, maksud saya penilaian ya. Dia sedang membuat sebuah penilaian yang baik. Seperti saya katakan awal tadi, dia merupakan seorang yang sangat bijaksana, tidak terburu-buru dalam apa pun yang dilakukan oleh dia. Maka apa yang dilakukan di sini, dia ingin menilai dengan cara yang lebih baik. Bagaimanakah untuk to keep you? Begini teman-teman, sebenarnya niat si dia ini, jika walaupun tidak dapat memiliki kamu, dia ingin memberikan kasih sayang yang unconditional. Dia masih ingin menarik hubungan ini, memiliki kamu secara tidak langsung. Tidak langsung tu apakah? Maksudnya walaupun tanpa ada ikatan yang sah. Dia tidak mahu, okey. Kata yang paling senang, dia tidak mahu kehilangan kamu di sini. Dia masih ingin memberikan kasih sayang. Kerana dia seolah-olah ya teman-teman, dia seorang yang begini. Walaupun tidak dapat memiliki kamu, hanya dengan merasa ya di dalam hati dia kebahagiaan kasih sayang yang kamu berikan kepada dia, itu sudah mencukupi. This situation ya teman-teman ya, sebenarnya ya, psychologically ya, secara psikologi ya, orang ini sebenarnya sangat kesihan sebenarnya. Kenapa saya berkata begitu? Walaupun tidak dapat memiliki kamu, dengan apa pun kamu berikan kepada dia, sebuah senyuman, sebuah kegembiraan, perhatian yang kamu berikan pada si dia ini, itu sudah cukup mencukupi, membahagiakan dia. Ini sangat besar pengorbanannya ya teman-teman ya. Jika kita tanya diri kita sendiri, kita mencintai seseorang, bukankah kita mahu memiliki orang itu? Apakah kamu cukup sahaja dengan hanya memerhatikan dia bahagia? Yes, it's easy to say yes ya teman-teman ya. Dengan orang ini teman-teman, jawapannya ialah ya. Dan banyak pengorbanan ya yang sebenarnya ditunjukkan kepada kamu. Tetapi ini sayangnya kita tidak dapat tangkap. Ini bukan salah kita teman-teman. It's just that salah faham ya. Sukar untuk memahami dia di sini. Kita tidak tahu apa yang di dalam fikirannya si dia. Baik teman-teman, bottom of the deck di sini kita ada change. Telah berlaku perubahan ya antara kamu dan dia. Ya. Ada berlaku perubahan dalam hubungan ini antara kamu dengan dia yang menyebabkan si dia ini sedang galau ya, sedang dalam kekacauan fikiran. Baik teman-teman, kita telah melihatkan siapakah dia yang suka ya menukar topik perbualan dengan kamu, dan bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia di sini yang menyebabkan dia change the subject. Kini kita gunakan tarot deck di sini dan kita lihatkan apakah alasan dia menukar topik perbualan dengan kamu. Kita lihatkan di sini. Teman-teman, tolong bantu saya di sini ya. Jika kamu dapat kaitkan setakat ini dengan energi seseorang, ataupun mungkin readingan hari ini ya, tema dia khususnya bukan apa yang kamu hendak hari ini, tetapi kamu rasa kamu pernah mengalami situasi yang ada persamaannya dengan hari ini, mungkin kamu boleh teruskan readingan ini ya. Tetapi jika kamu rasakan, oh tidak kak, hari ini readingan ini, tema ini bukan untuk saya, kamu tutup saja video ini ya. Tetapi jika setakat ini kamu dapat kaitkan energi ini dengan seseorang,
Cuba fokuskan dia di sini. Bantu saya untuk menarik energi ini dengan lebih tepat. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada alasan-alasan si dia. Mengapakah si dia ini memberikan alasannya supaya perasaan sebenar dia tidak ditonjolkan di sini. Wow. Di sini kita ada The Emperor ya. Taurus hari dengan kuat. Teman-teman, saya akan buka semua kad dahulu ya. Sebab kad itu terjatuh ya. Kita akan buka semua kad dahulu. Apakah alasan-alasan si dia yang sering ya change the subject, menukar topik perbualan apabila soal hati dan perasaannya diketengahkan oleh kamu. Apabila kamu ingin bersikap manja dengan dia, dia seolah-olah dingin dan kaku dan menukar topik perbualan. Mengapakah si dia ini bertindak untuk menukar topik perbualan antara kamu dan dia di sini? Apakah alasan-alasan kukuh si dia? Kita lihatkan. Oh dia. Teman-teman, di sini kamu ada Empress tadi ya. The Empress, energi Taurus hari dengan kuat, dan di sini ada Two of Cups. Teman-teman, jika keadaan hubungan kamu dan dia saat ini sedang terjedah ya, ataupun long distance relationship, apapun itu ya, silent treatment, mendiamkan satu sama lain, apapun itu. Saya tidak mahu ulangi ya, kerana sering diulangi dalam pembacaan ya, apapun kondisi itu. Teman-teman, apa yang boleh saya pastikan ya teman-teman ya, walaupun seseorang ini sering menukar topik perbualan dengan kamu ya, sebenarnya hati dia masih ada penyatuan hati. Dia masih ya teman-teman ya memikirkan kamu di sini. Dia masih ingin bertemu dengan kamu kerana ada koneksi jiwa, twin flame yang sangat kuat antara kamu dengan dia. Walaupun mungkin kamu dengan dia sudah lama tidak bertemu ya, tapi pada mata si dia, kamu sering berada di hadapan dia. Di waktu mandi contohnya, dia akan membayangkan kamu di bilik air. Di waktu makan, dia akan bayangkan kamu berada di depan dia, sedang makan bersama. Di waktu kerja ya, dia akan mengimajinasikan kamu texting si dia. Sampai begitu sekali. Ini energi yang saya tangkap hari ini ya. Dia seolah-olah berimajinasi jika tidur ya, kamu baring di sebelah dia. Ini yang sedang berlaku di dalam fikiran dia saat ini. Dan mengapakah dia memberikan alasan-alasan teman-teman? Apabila kamu jika kamu ketengahkan ya soal isu antara dia dan kamu di sini. Kerana teman-teman, perasaan dia kepada kamu ini melimpah-limpah. Dan ini sangat menakutkan dia. Apatah lagi jika perhubungan ini yang tidak memungkinkan, yang ada halangan dan obstacle, yang akan mengambil masa. Jika tidak ada halangan, jika hubungan ini masih akan mengambil masa, dia merasakan ya, dia harus memperkukuhkan keadaan keuangan dia. Maka dia harus ya divert, mengalihkan perbualan ini dahulu sehingga dia dapat memberikan kamu kelimpahan, providing you with all the comfort ya dalam keuangan dan sebagainya, kestabilan. Dan kerana perasaan ini dengan kamu begitu kuat, dia bersebelahan dengan Empress di sini teman-teman. Kamu dengan dia teman-teman sangat-sangat saling menyayangi di sini. Dari sisi mulut dia masing-masing ego. Tak adalah kak, saya sudah melepaskan dia. Tak adalah kak, saya menyampah dengan dia ni. Saya sangat benci dengan dia. Ungkapan saya yang paling tepat di sini teman-teman ya. Benci tetapi sayang. Ungkapan dari mulut, ya, saya tidak mahu dia lagi. Saya menyampah dengan dia. Saya jelek sangat dengan dia di sini. Saya sangat bencikan dia. Jangan lagi berbicara tentang orang ini. Daripada mulut begitu. Kedua-duanya ya, antara kamu dan dia di sini begitu. Tetapi tidak dari hati. Ketertarikan itu sangat kuat. Two of Cups ini menunjukkan koneksi. Koneksi yang tidak dapat diputuskan. Twin flames yang sangat kuat antara kamu dan dia di sini. Wow, teman-teman, dari segi pemberian ya, dia seolah-olah ingin memperkukuhkan keuangan ya. Dia ingin memberikan kamu banyak hal ya. Daripada hati dia, keinginan hati ya, berlimpah-limpah keinginan dia untuk memberikan kamu sesuatu supaya kamu bahagia. Tapi apabila keinginan itu tidak tercapai, dia merasakan begitu frustasi. Teman-teman, kita lihat lagi ya. Mengapakah alasan-alasan yang diberikan oleh si dia ya, tanpa kamu ketahui, dia mengubah topik perbualan. Teman-teman, saya banyak kali menangkap energi ini ya. Daripada awal tadi saya membuka kad yang pertama ya,
Saya tidak tahu mengapa ya, tapi saya rasa saya harus sampaikan juga kepada kamu ya. Kamu perhatikan ya, cuba ingatkan kembali. Saat-saat kamu keluar dengan si dia ini ya banyak kali ya teman-teman ya, apabila kamu cuba melihatkan kepada mata dia ataupun ingin biasalah teman-teman ya, apabila kita ingin berbualkan sesuatu yang penting, kita akan melihatkan kepada mata seseorang sebab kita ingin menerapkan isu-isu yang penting yang sedang dibualkan. Tetapi dia ini banyak kali bila melihat mata kamu, dia akan divert. Bukan saja menukar topik perbualan, mata dia juga akan lirik ke kiri kanan, ke depan belakang, macam seolah-olah anak mata dia itu tidak tertumpu kepada kamu. You know something like ada kekacauan dalam fikiran dia. Dan secara psikologi ya, I'm not a psychology doctor here, tetapi maksud saya begini, kamu boleh lihat kepada anak mata dia yang sering tidak tahu, tidak tetap di satu titik untuk melihat kepada kamu, seolah-olah dia is being distracted ya, diganggu. Bagaimana ya, penglihatan dia tu seperti terganggu, dia ke kiri, ke kanan, berbolak-balik, ke belakang, ke depan, seolah-olah the eyeball is everywhere but not to you. Begitu teman-teman faham ya. Dia seperti bagaimana ya teman-teman ya, dia bukan saja menukar topik perbualan, tetapi dia juga mata dia itu, anak mata dia itu tidak dapat tertumpu kepada kamu, kerana dia tidak mahu kamu melihat hati dia yang sebenarnya. Teman-teman, mouth can lie, mulut kita boleh menipu. Body language kita juga ada kalanya, kalau dia pandai, boleh menipu, tetapi tidak dengan mata si dia. Dan jika kamu pandai menangkap ya body language dan khususnya mata dia di sini, teman-teman, bukan saja hips don't lie ya, seperti lagu Shakira ya, eyes juga don't lie teman-teman. Kalau kamu ingin tahu ya sama ada seseorang itu tulus ataupun tidak ya, kamu lihatkan saja pada matanya. Kadang-kadang yang tidak blink langsung pun menipu juga teman-teman. Tidak bermaksud yang tidak mengelip mata itu memberitahu kamu yang benar ya. Tidak begitu teman-teman. Kamu kena perhatikan, yang tidak mengelip itu juga mampu menipu. Yang mengelip itu juga menipu. Kamu harus perhatikan secara keseluruhan. Ini tips-tips yang saya berikan ya. Saya tidak tahu mengapa saya tertarik energi ini tadi daripada awal pembacaan ya. Dia juga sering melirik matanya ke kiri dan kanan sebagai alasan ya, supaya perasaan dia itu tidak diketengahkan. Dia menyorok ataupun menyembunyikan perasaan sebenar dia daripada kamu. Ada yang sembunyi ya. Baik teman-teman, di sini kita ada Six of Pentacles ya. Teman-teman, dia merasakan ya kamu banyak memberi, dan dia merasa minder ya jika dia tidak dapat memberikan yang sama. Dia seperti apa teman-teman? Jika kamu memberikan 100%, dia juga ingin memberikan kalau boleh 110%. Kerana ini adalah egonya si dia. Dia harus memberi. Gentleman, gentlewoman begitu ya. Dia ingin memberi kamu. Dan apabila tiada keseimbangan dalam pemberian ini, dia merasa begitu minder. Maka tidak mahu menunjukkan cinta dia yang berlebihan sehinggalah dia mampu memberikan kamu sesuatu. Maksudnya begini teman-teman, jika saya seorang cowok, contoh ya, dan saya menyatakan I love you, maka saya harus mampu memberikan kamu sesuatu. Jangan hanya berlandaskan kepada kata-kata cinta saja, tetapi dari sisi pemberian tidak mampu. Maka seseorang ini merasakan jika dia mencintai kamu, dia harus mampu ya, seperti action speak louder than words. Aksi itu akan berbunyi dengan lebih kuat daripada perbualan, percakapan. Maka tidak perlu berkata-kata banyak, berikan kamu sesuatu. Dan apabila dia tidak dapat ya, cannot afford to give you ya, tidak kesampaian niat itu untuk memberi kamu, mungkin dia keterpurukan ekonomi, keuangan ya, maka dia tidak mahu kamu ketengahkan perasaan dia. Dia tidak mahu menunjukkan sisi dia yang begitu mencintai kamu di sini. Maka dia akan change the topic. Teman-teman faham ya, kerana uang teman-teman. Jika dia mampu mengatakan dia sayang kepada kamu, cinta kepada kamu, maka dia harus mampu memberikan kamu sesuatu. Jangan hanya sekadar berkata-kata sahaja. Baik teman-teman, kita lihat lagi ya. Apakah alasan-alasan lain yang dia miliki sehingga dia tidak mahu ketengahkan soal isu dan perasaan dia kepada kamu di sini. Baik, di sini kita ada the world. Teman-teman, beberapa di antara kamu ya, ini adalah long distance relationship ya. Dan saya merasakan selagi tidak dapat datang ya secara fizikal, berjumpa dengan kamu face to face ya, maka dia tidak mahu berjanji. Ini membuatkan seseorang ini menukar topik ya, sehingga dia dapat bersemuka dengan kamu, datang berjumpa dalam badan 3D si dia, dalam bentuk fizikal di hadapan kamu, maka boleh membincangkan. Dan dia merasakan teman-teman ya,
kamu adalah dunianya si dia. Sama ada yang berjarak ataupun tidak ya. Sama ada kamu long distance relationship dengan seseorang ini ataupun berjarak dari hati, mendiamkan satu sama lain. Sebenarnya dengan kamu teman-teman ya, dia merasakan kamu adalah dunianya si dia. Kamu adalah segala-galanya si dia. Dan dia merasakan kalau berkali-kali hubungan ini dihadapkan dengan pertelingkahan ya, tangisan ya, dia masih ingin membuka bab baru dengan kamu. Seolah-olah tidak berputus asa untuk mendapatkan kesempatan kedua ya, untuk memperbaiki, membuka chapter baru dengan kamu. Sebab dia merasakan dengan kamu sangat berbaloi. Kamu pantas dicintai. Kamu adalah orang yang tepat untuk dicintai di sini. Dan seseorang ini teman-teman ya, dia mempunyai pemikiran yang sangat berbeza dengan kamu sebenarnya. Dan ini banyak ya menimbulkan salah faham yang nyata antara kamu dengan dia. Pemikiran si dia ini teman-teman is very different than yours. Kamu berfikir begini, dia berfikir begini, maka berlakulah kesalahfahaman. Sebenarnya salah faham sahaja, tetapi perkara ini seolah-olah dijadikan sebagai sesuatu yang negatif, overthinking antara kamu dan dia di sini. Kita lihat lagi teman-teman ya, apakah alasan dia menukar topik perbualan dengan kamu ya, apabila isu hati dan perasaannya diketengahkan. Wow teman-teman, saat ini teman-teman ya, dia sedang merasa lelah, merasa seperti tidak mahu berkomunikasi ya, seperti menjaga jarak, membina batas dengan kamu di sini. Dan dia juga seolah-olah tidak ada mood teman-teman. Dengan tawaran-tawaran hubungan lain, orang-orang lain, dia memperlihatkan saja. Tetapi dia lebih menyendiri saat ini ya, dalam keterpurukan keuangan, business dealing yang tak jadi, keadaan yang tidak menguntungkan dia. Dan saat ini teman-teman dia seolah-olah lebih memfokuskan kepada jati diri dia, mencari tahu ya bagaimana untuk memperbaiki, mendengarkan intuisi dia. Kamu lihat ada seseorang yang peluk tubuh di sini ya, seolah-olah dia merasakan begitu lelah ya, begitu bosan dengan keadaan ini. Dia merasakan, di sini saya merasakan seolah-olah dia rasa kamu tidak memperjuangkan dia. Untuk kamu yang mempunyai pasangan, dia merasakan kamu lebih fokus kepada pasangan sah kamu dengan orang lain. Seolah-olah kamu tidak memperjuangkan dia ya, tidak memberikan dia perhatian. Dan sekarang ini apabila kamu datang ya, dia merajuk, ngambek teman-teman, dia merajuk kerana dia merasakan seperti seorang kanak-kanak kecil ya, yang memerlukan perhatian, dan kamu tidak memberikan perhatian itu untuk suatu waktu seketika, dan kemudiannya kamu datang. Apabila kamu memberikan panggilan telefon itu tidak akan dijawab oleh si dia. Begitu teman-teman ya, dia merajuk teman-teman. Ada perasaan ingin dipujuk, ingin dikejar oleh kamu, ingin dikabari oleh kamu di sini. Dia seolah-olah ingin kamu yang meyakinkan perasaan dia sebelum dia ketengahkan isu hati dan perasaan dia kepada kamu. Kamu jelas teman-teman ya? Untuk kita ketengahkan soal isu dan perasaan dia di sini, dia harus diyakinkan. Dan keadaan ini saya lihat ya teman-teman ya, sangat capek. Kamu sangat lelah sebenarnya berdealing dengan orang ini. Dan saat ini ya, I wouldn't say dia menjauhkan diri completely daripada kamu. Dia tidak jauh daripada kamu teman-teman. Dia hanya singgah dan duduk di bawah pohon ini. Untuk apa teman-teman? Di sini kita ada assessing, membuat sebuah penilaian. Apa yang harus diperbaiki? Bagaimanakah untuk kedepannya? Baik teman-teman, saya akan buka lagi kad sebelum saya membaca zodiak-zodiak yang hadir ya. Yang terkuat tadi adalah Taurus, Capricorn ya, yang paling kuat. Kita ada zodiak berelemen tanah, kita ada earth sign ya, Capricorn, Taurus, Virgo. Yang terkuat Taurus. Kita ada zodiak berelemen air, Pisces, Cancer, Scorpio. Kita ada zodiak terkuat Capricorn di sini. Dan saya akan buka kad lagi teman-teman ya. Apakah alasan-alasan dia menukar topik perbualan dia dengan kamu di sini? Wow teman-teman, kerana dia seorang petualang teman-teman, berjiwa bebas. Salah satu dia tidak mahu ketengahkan isu hati dan perasaan dia kepada kamu kerana dia masih ingin berjiwa bebas. Maksudnya teman-teman, dia mengambil hubungan ini secara santai. Dan dia masih ingin ya teman-teman ya, tidak mahu kamu menghalang. Maksudnya begini, dia masih ingin ya, walaupun kamu cuba menghalang dia supaya tidak masuk ke kehidupan kamu lagi, katakanlah kamu membina batasan, dia masih ingin datang dan pergi dalam kehidupan kamu. Kerana dia sangat mencintai kamu. Dengan kamu, dia dapat merasakan menjadi dirinya sendiri. Ya teman-teman ya. Dan dengan kamu seolah-olah cinta ini cinta bebas.
sangat selesa dengan kamu, ada kenyamanan dengan kamu, dan kamu sering memberikan kasih sayang kepada dia, maka dia akan datang dan pergi dalam hidup kamu. Dan seseorang yang tidak suka dikontrol, ya, diatur, dia tidak suka dikekang, maka dia akan mengambil taking his own sweet time, ya, dalam hubungan ini. Maka dia tidak mahu ketengahkan perasaan hati dia kepada kamu, kerana dia tidak dapat berjanji apa-apa pun dengan kamu saat ini. Tidak mahu berjanji. Daripada berjanji, lebih baik jangan ketengahkan soal hati dan perasaan dia dalam perbualan kamu dengan dia di sini. Teman-teman, itu yang saya rasakan di sini, ya. Dan saya merasakan kerana jiwa bebas si dia ini, ya. Tetapi adakah dia setia? Yes, teman-teman. Dia bukan sahaja setia dengan kamu, tetapi mencintai kamu dengan tulus. Sangat mencintai kamu dengan tulus, tidak main-main. Dan dia sendiri terkejut, ya, kaget apabila mendapati perasaan dia kepada kamu, ya, bukan perasaan biasa. Dan di sini, teman-teman, ya, untuk kamu yang sedang berjedah, ya, dia ingin membuka lembaran baru, to start something new again, supaya kamu datang semula kepada dia. Dan dia ada sisi-sisi positif, ya, apabila telah membuatkan sebuah penilaian, ada sisi-sisi positif untuk memperbaiki hubungan ini ke depannya. Teman-teman, di sini Aquarius hadir dengan kuat, ya. Aquarius hadir dengan kuat. Dan di sini kita ada, bottom of the deck, di sini kita ada Two of Swords yang menunjukkan apa, teman-teman? Teman-teman, seseorang ini sangat pasif daripada segi tindakan dan juga pemikiran dia. Kamu berdiri dengan seseorang yang sangat pasif. Dan saya melihatkan di sini, ya, seperti dalam pembacaan yang sebelumnya, ya, kamu yang banyak duluan, teman-teman, dari segi tindakan, memberikan satu kabar, melakukan sebuah tindakan walaupun tindakan itu kecil. Dia seolah-olah menunggu kamu, memberi signal kepada dia untuk bertindak. Tidak yakin, ya, until you start giving him a signal first. Kamu harus bagi dia signal dulu, sebuah sign, ya, baru dia akan bertindak. Seolah-olah tidak yakin. Jika dia ingin mengabari kamu, dia tidak yakin apakah dia harus berbuat demikian. Dia takut, ya, jika kamu sudah menolak cinta dia di sini, apakah kamu sudah berubah hati. Dan dia sekarang seolah-olah dihadapkan dengan satu pilihan. Kenapa, teman-teman? Kamu lihatkan, ya, dihadapkan dengan pilihan. Ada kerinduan kepada kamu kerana ada kurang dukungan dan ada penglibatan orang ketiga. Penglibatan orang ketiga ni tidak semestinya cinta segitiga, juga hadir dalam pembacaan hari ini, ya, tetapi mungkin tidak dapat dukungan orang tua. Seperti saya katakan dari awal tadi, ya, ada yang tidak mendukung dalam hubungan ini. Dan dia merasakan begitu sakit hati, ya, saat ini, teman-teman, ya. Dan kita lihatkan kepada pedang-pedang yang hadir ini. Pedang-pedang ini menunjukkan apa, teman-teman? Communication, ya. Communication ini seperti apa yang saya rasakan di sini saat ini, ya. Kamu tidak berkomunikasi dengan dia, dan dia merindukan ini daripada kamu, ingin mendengar suara kamu di sini, ya. Dan teman-teman, di sini kita ada Seven of Wands. Teman-teman, ya, zodiak berelemen udara, ya, Gemini, Libra, Aquarius semua hadir, dan zodiak berelemen api, Aries, Leo, Sagittarius, ya, semua zodiak hadir dalam pembacaan hari ini. Teman-teman, dia sedang cuba memperbaiki hubungan ini ke depannya. Dia sedang menafikan, ya, teman-teman, ya, sedang menafikan perasaan dia kepada kamu. Cuba menarik diri, membina batasan. Tetapi sambil membina batasan ini, ya, dia sangat sakit, teman-teman. Dia cuba mempertahankan hubungan ini, tetapi sudah dalam keadaan lelah. Sangat-sangat lelah. Seolah-olah banyak yang perlu dia harungi di sini dengan kamu. Terlalu banyak rintangan yang harus dia perjuangkan kamu di sini. Untuk bersama-sama kamu, ya, sangat-sangat beban yang dia rasakan di hati dia di sini. Dan teman-teman, dia sedang dalam proses, ya, untuk memperbaiki ini ke depannya dengan kamu. Dia sangat-sangat berusaha, ya, untuk mempertahankan perasaan dia dan hubungan ini, seolah-olah ingin menjaga hubungan baik dengan kamu. Jika tidak dapat memiliki kamu secara sah, dia masih ingin memiliki kamu dengan apa cara sekalipun. Kerana dia tidak mahu, ya, saya sudah mengatakan tadi, teman-teman, dia tidak mahu kehilangan kamu di sini. Baik, teman-teman, kita lihatkan pula apakah yang ingin dia wujudkan dengan kamu ke depannya. Harapan si dia, ya, kita telah melihatkan mengapa dia memberikan alasan-alasan, ya, untuk tidak kamu ketengahkan soal hati dan perasaan di dalam perbualan kamu, ya, dengan dia. Kita lihatkan apakah yang ingin dia wujudkan atau diharapkan ke depannya. Wow, teman-teman, if you believe, ya, jika kamu percaya, ya, maka hubungan ini akan ada sebuah keajaiban, teman-teman. Dia sangat mempercayai kamu di sini. Sangat-sangat mempercayai kamu di sini. Walaupun keadaan tidak memungkinkan, ya, mungkin keadaan it's a little bit impossible, ya, tetapi dia seolah-olah
begitu positif ya, mempercayai hubungan ini dengan kamu ya, sangat mempercayai kamu, dan dia mahu kamu terus percaya kepada dia ya. Not the right time. Teman-teman, dia beritahu kamu ya teman-teman ya, apabila ada silent treatment ya, hubungan yang terjedah seperti ini ya, jika berlaku keadaan seperti itu saat ini, dia memberitahu kamu sebenarnya dia bukan tidak mencintai kamu, cuma masa ya, bukanlah masa yang tepat saat ini ya, untuk dia menunjukkan sisi sebenarnya dia ini kepada kamu. Meditation bring answer. Teman-teman, jika kamu dengan dia saling membuat penilaian dengan lebih dalam ya, pasrahkan kepada Tuhan, berdoa ya, dan mempercayai akan ada petunjuk ya, akan ada petunjuk dalam hubungan ini ke depannya ya. Tetapi harus bersabar teman-teman. Saya juga harap saya boleh membantu di sini, tetapi kesabaran itu perlu ya teman-teman ya. Baik teman-teman, unlikely. Segala pemikiran negatif kamu saat ini, kamu lihatkan cahaya ini ya, cahaya daripada malaikat leluhur kamu. Apa-apa yang kamu fikirkan secara negatif, it is unlikely, menunjukkan tidak seperti apa yang kamu sangkakan ya. Prasangka buruk ataupun fikiran-fikiran negatif yang kamu fikirkan saat ini sambil mendengarkan readingan ini, tidak seperti itu teman-teman. It is unlikely as what you think ya teman-teman ya. Baik teman-teman, kita akan lihatkan apakah pesanan-pesanan yang ingin dia sampaikan kepada kamu sekiranya kamu dengan dia sudah kurang komunikasi ya, ataupun menjauhkan diri dari satu sama lain. Apakah pesanan-pesanan yang harus kamu dengarkan di sini? Pesanan-pesanan yang harus kamu dengarkan dari si dia. I am becoming a better person. Teman-teman, dengan terjedahnya hubungan ini ya, kamu telah memberikan dia sebuah pelajaran teman-teman. Dia belajar daripada kesilapan dan kini menjadi seorang yang lebih baik. Dan saya percaya ya, apabila dia datang kepada kamu nanti, dia akan menjadi versi yang lebih baik daripada sebelum ini ya. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi ya pesanan-pesanan yang ingin disampaikan. I hope that you can forgive me one day. Dengan jelas ya, saya berharap kamu dapat memaafkan saya suatu hari nanti. Kenapa maafkan dia teman-teman? Saya menangkap energi kerana beberapa di antara kamu di sini ya, berdealing dengan seseorang yang menutupi perasaan dia kepada kamu. Dia tidak menonjolkan yang sebenarnya dia sangat cintakan kamu. I know I mess everything up ya. I know I mess up everything. Dia sedari teman-teman, dia telah menghancurkan segala-galanya ya, merosakkan segala-galanya harapan kamu ya. Sedang kamu ingin bermanja-manja dengan dia, dia akan menukar topik ya. Dia tahu teman-teman, dia banyak menghampakan kamu di sini. Apabila kamu bersikap manja ya, dia seolah-olah tidak dapat memeluk kamu di saat itu ya, kerana memang keadaan tidak mengizinkan ya. Kita lihat lagi ya. You were the best thing in my life. Teman-teman, dia merasakan secara jujur lah, kamu adalah the best thing ya, yang paling baik, yang paling indah di dalam hidupnya si dia. Kita lihat lagi. I wish things could be different. Alangkah baiknya ya, saya wish ya, saya berharap keadaan tidak seperti ini. Seperti sekarang ya teman-teman ya, saling menarik diri ya, terpaksa menjauhkan diri dari satu sama lain. Mungkin dia sudah berpasangan atau kamu yang memiliki pasangan di sini ya, seperti itu ya. Dan dia sangat berharap, sebenarnya apabila kamu bermanja-manja dengan dia, dia sangat berharap dapat memeluk kamu teman-teman. Itu yang saya tarik dari tadi ya. Tetapi banyak keinginan dia ini tertahan. Dalam pembacaan hari ini saya merasakan banyak keinginan si dia tertahan. Terpaksa dia tahan ya. So many things remind me of you. Teman-teman, dia juga ingin melupakan kamu ya, seperti kamu ingin melupakan dia ya. Jika ada beberapa di antara kamu sudah menarik diri dari koneksi ini, dia juga ingin melupakan kamu. Tetapi tidak tahu kenapa, alam semesta sering mengingatkan dia kepada kamu. Ya, mengingatkan kamu kepada dia melalui mungkin muzik ya, melalui perkara-perkara yang berlaku seharian ya, mungkin di tempat kerja dan sebagainya. I want to feel that way again. Wow, dengan kamu teman-teman ya, dia merindukan momen-momen bersama kamu ya. Kerana dengan kamu dia merasakan keindahan ya, perasaan itu. Dan apabila sudah berjarak kini, dia kehilangan ya perhatian kamu dan sebagainya. Teman-teman, kita lihatkan pula initial yang akan hadir ya di sini hari ini. Baik teman-teman, kita lihatkan initial yang hadir hari ini. Kita ada huruf D, ada huruf H, ada huruf R, ada huruf I,
Ada huruf Z, ada huruf F, ada huruf O, ada huruf M, ada huruf W, ada huruf Y, ada huruf V, dan dua lagi ya. Di sini kita ada U dan ada huruf J. Baik teman-teman, ini saja initial untuk hari ini. Teman-teman, ingin saya terapkan sekali lagi ya. Buat masa ini teman-teman, saya tidak melakukan sebarang personal reading ya. Ramai di antara kamu yang meminta saya melakukan personal reading. Teman-teman, sangat-sangat maaf teman-teman. Saya meminta maaf dengan kamu semua. Bukan saya tidak mahu melakukan personal reading teman-teman. Saya teman-teman, jadual saya sangat-sangat ketat dan sangat-sangat tidak mengizinkan saya untuk melakukan personal reading buat waktu ini ya. Kamu boleh pergi kepada reader-reader yang lain, kerana ramai ya rakan seperjuangan saya yang lain yang sangat-sangat baik ya dalam pembacaan, dan kamu boleh merujuk kepada mereka teman-teman ya. Kerana keadaan jadual saya yang sangat ketat, extremely busy teman-teman. Ada kalanya ya untuk membuatkan bacaan ini pun saya terburu-buru teman-teman ya, kerana jadual saya begitu tidak mengizinkan ya. Teman-teman, saya harap kamu faham ya dan maafkan saya, dan ini adalah sebabnya ya saya meluangkan masa yang lebih ya untuk memberikan kamu seperti personal reading experience ya dalam pembacaan general reading ini. Teman-teman, maafkan saya ya, sekali lagi ya, saya memohon maaf, dan saya berterima kasih kepada semua yang sering memberikan saya semangat dan dukungan dalam mengendalikan ya channel ini. Saya sangat-sangat menghargai itu ya teman-teman. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan hari ini, dan maafkan saya sekiranya ada apa-apa kekurangan dari segi tutur kata dan penyampaian saya. Jutaan terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada semua yang mendukung ya dan memberikan semangat kepada saya. Saya sangat-sangat menghargai itu. Teman-teman, as usual, sentiasa bersemangat ya. Saya akan senantiasa mendoakan untuk kamu semua di sini. Keep your spirit up. God bless you all, and I will see you guys in my next video. Bye, take good care.